Bonswar madam, misie, bienveni dan sa zournal. Nou pran konesans bann tit. Lalis bann lorea finn devwale azordi par Vis Premie Minis ek Minis Ledikasion. 49 zenn tifi ek garson sorti premie dan sa bann examen dan Repiblik Moris. Sirpriz vinn dikote bann kolez Lorette Saint Pierre ek Mahebourg ek kolez Kids dan Chemin Grenier ki sorti zot bann premie lorea. To reisit pou sa lexamen HSC 2023, li sifre a 84,4%. Nou zournal an kreol morisien pou larzman domine par sa bann lorea la. E nouvel deor dan Lind, Premie Minis Narendra Modi finn anons enn plan investisman 67 miliar dolar dan lasenn aprovizionman an gaz natirel. Mersi madam, misie pou fidelite. Se bann vedet dizour, 49 zenn tifi ek garson ki terminn o lame zot letid segonder o sin Larepiblik Moris. Zot bann lorea kive 2023 finn ofisielman anons zot non an sa merkredi. Sirpriz finn vinn sirtou dikote de bann Lorette, kolez Lorette Saint Pierre ek kolez Lorette Mahebourg ki retrouv zot an premie dan sa lalis la avek enn loreat pou sakenn de sa bann kolez la. Enn sirpriz egalman dikote Kids College Chemin Grenier avek enn lorea, e bizin rapel ki to reisit pou sa bann lexamen HSC la, li 84,4%, e okour sa edision la, zisteman, nou pou fer ou viv o pli pre sa levennman ki pe bien atann dan kalandriye skoler e ki ou kapav provok bien bann emosion. Si sa lalis la finn ofisialize par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth avan ki li rann piblik dan batiman Trezor gramatin, Vis Premie Minis ek Minis Ledikasion Leela Devi Dookun-Luchoomun finn salie bann zefor konsanti par bann boursie, zot bann ansegnan, zot paran, lefor, ladisiplinn ek lakonfians an swa, tousala finn peye azordi. Enn signatir pou ofisializ lalis bann lorea kive 2023. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth pran konesans dokiman ki finn arive depi Cambridge zordi gramatin avan ki rann li piblik. Se Vis Premie Minis ek Minis Ledikasion, Leela Devi Dookun-Luchoomun, ki ena responsabilite pou anons non bann lorea. Li dir ki se enn zis rekonpans de bann lane zefor ki finn konsanti par bann zelev ek bann dimoun ki finn akonpagn zot. C'est bien sûr un moment exceptionnel parce qu'on arrive à reconnaître l'effort, le travail assidu des jeunes, mais aussi le travail, le bon travail des enseignants, des chefs d'établissement, des parents qui ont soutenu ces jeunes durant toute leur scolarité. Et aujourd'hui, nous arrivons à célébrer leur réussite. Je voudrais, dès le départ, féliciter tous les lauréats et aussi ceux qui ont réussi aux examens. J'aurais aussi aimé demander aux jeunes de continuer le bon travail après leurs études supérieures, après leurs études dans les universités, de s'assurer qu'ils arrivent à contribuer pleinement au développement du pays et aussi de la société. Apre, se ler pou anons bann non Science side, du côté des garçons, ki finn releye an direk par bann media e ki provok ainsi bann emosion inoubliab. Se enn moman istorik pou kolez Lorette Saint Pierre. Cheshta Rade, se premie loreat sa etablisman la. Li finn gagn enn labours detid dan lafilier siantifik. Sa kolez la, li bizin kone ki finn introdwir HSC zis an 2013. Bann detay. Linn ekrir so prop zistwar, me osi zistwar kolez Lorette Saint Pierre. Cheshta Rade, loreat dan sians, enn premier pou sa linstitision ki finn introdwir HSC kan 2013. Kan nouvel inn tonbe, sirpriz inn les plas a lemosion. I may be the first, but please don't make me the last. Mo ti bien kontan shimi, fizik, maths, mo ti bien kontan bann logical side, ki ou pa bizin aprann li par ker. De le moman ou konpran li, tou vinn fasil. Bann paran loreat la ti a so kote pou viv sa moman inik la. Pou zot, ena enn lorea dan lafami, li enn loner, me zot sirtou kontan trouv zot zanfan inn atenn so lobzektif. Cheshta, li enn zanfan depi peti mem, li ti bien kontan fer lektir. Kan ti pe al pre-primer mem, kan li dormi, li ti pe dormi avek so liv dan so lame. Li donn depenn, li ena pasion, li ena so ability. Sa inn aport so fri azordi. Rekter Kolez Lorette Saint Pierre dir ki sa reisit la, li demontre langazman kolez pou favoriz lexselans akademik ek ed so bann zelev atenn zot plin potansiel. Oparavan, li finn parti dan dot kolez pou et loreat. Donk, Cheshta est notre première lauréate. Et Cheshta est une fille qui est très, très appliquée dans les études. Mais quand même, il y a aussi cet aspect holistic development qu'on fait à l'école. Sa 7 fevriye la, li pou marke par enn pier blans dan listwar sa linstitision la. Cheshta Rade, li pou sertennman enn sours inspirasion pou bann pli zenn, so nom dezorme inskri lor Wall of Fame so kolez. Bravo donk a Cheshta Rade. Direksion aster la Rose-Hill, nou pe koz Queen Elizabeth College, kot finn gagn wit loreat parmi seki finn gagn enn de bann Sir Anerood Jugnauth National Scholarship, finn demar bann selebrasion avan mem ki proklam lalis de bann lorea. Apre finn ena, biensir, enn lazourne boukou lazwa avek enn haie d'honneur pou akeyir bann seki finn briye. Nou pe koz bann lorea, biensir. Pou kive 2023, Queen Elizabeth College finn disting li avek wit loreat. Sa kolez la finn rafle so premie Sir Anerood Jugnauth National Scholarship. Non Janani Bekarma pou grave an let dor dan Hall of Queens. Pli gro difikilte pou mwa, se ki mo pa ti pe kapav krwar mwa pou enn sertenn period letan. Ena fwa, mo ti pe feel ki wi, mo kapav fer li, me extra boukou fwa, mo feel ki non, mo pa kapav fer li. In the end, mo reysi sirmont li avek sipor mo bann paran, mo bann kamarad. Enn parkour avek boukou difikilte pou sertenn, bann obstak ki zot finn kapav sirmonte gras a soutien inebranlab zot paran ek osi zot bann profeser. Tre sirpriz, me mo really thankful, sirtou to my mother, apre mo bann profeser e osi mo bann kamarad. La, mo pe pans pran enn ane sabatik avan ki mo pourswiv bann etid a Cambridge lane prosenn. Mo zis kontan ke, well, mo reysi ariv ziska lalis lorea. J'ai fait beaucoup de sacrifices. Defwa, mo ti feel as if mo pou give up. Lerla apre, mo mama, mo papa, inn fer mwa realize ki non, mo osi, mo ena potansiel. Mo still pa pe krwar. Mo pa ti kone mo pou kapav fer li. Mo panse boukou mo bann lapriyer reysi aksepte. Vous allez certainement partir à l'étranger pour vos études. Est-ce que vous comptez revenir ? Bien sûr, parski pei pe donn mwa sa sans pou parti la, be, pans pou retourne. Long parcours, c'était un marathon, mais grâce au support de mes parents et grâce à Dieu, bien sûr, mo'nn reysi fer li. Quand les lauréats ont été proclamés, quand vous voyez, j'entends l'école comme Lorette de Saint-Pierre, Lorette de Mahebourg, ça montre que l'éducation, c'est plus pareil comme avant, c'était des années avant. Ça bouge, c'est dynamique, c'est un système dynamique. La réforme qu'on a enclenchée depuis des années maintenant, ça commence à rapporter ses fruits. An atandan, fer le swa ant res Moris ouswa al deor, bann loreat Queen Elizabeth College pe savour zot sikse. Dan sa lazourne la, nou abitie trouv bann abitie, me osi e sirtou bann kolez ki gagn lorea pou lapremier fwa. Lexanp, Kids College dan Semin Grenier ou ankor Kolez Lorette Mahebourg, sa de etablisman la dan lesid, zot finn prodwir enn lorea sakenn, notaman an HSC Pro, enn filier ki finn resaman introdwir dan kirsis e ki alie enn filier profesionel a bann kour akademik. Tou bann kandida ki finn pran sa size la finn reisi a zot lexame. Nou get bann detay. Mo bien pas mo Form 5, la mo fer HSC Pro isi. Lerla mo travay dir, la zordi mo vinn enn lorea. Enn zistwar inkrwayab ke sel de Sidish. Ena ankor 2 an, pourswiv so skolarite ti enn parkour di konbatan. Me so paran finn konvink li ki li kapav reisir. Si li believe in himself, mo dir, li anvi fer kiksoz dan so lavi, li anvi arive, e li pou reisi, li ninport kot li ete. Pou remont lapant, Sidish finn gagn soutien inkondisionel de so ansegnan. Azordi, pena ti lekol, pena gran lekol. Avek tou le fasilite ki ena, be, zot ena tou le mwayin pou reisi si zot travay tre dir e zot disipline dan zot lavi. Gibbs College a Chemin Grenier pa'nn finn konn enn tel efervesans an 60 an dexistans. Nou'nn koumans HSC Pro an 2016 e pandan sa dernie 8 ane la, nou'nn gagn boukou bann elev ki'nn klase. Me biensir, azordi, se la cerise sur le gâteau. Nou'nn resi prodwir enn lorea dan sa dimansion la. HSC Pro finn resaman introdwir dan program skoler e li afis 100% de reisit. E gras a sa size la, bann regar ti brake an set zourne proklamasion de rezilta ver Kolez Lorette de Mahebourg. Nolwenn Marie Lagaillard ti so premie loreat. Mo pa ti panse ki mo pou vinn lorea, parski dan mo latet, mo dir wi, pourvi mo gagn bon rezilta, peu importe, mo pe compete, wi, me sete pa avek enn bel expectation, kouma dir. Me la, mo mari fier de momem, mo trouve ki mo kapav depas mo bann atant. Li telefonn mwa pou dir mwa, "Mama, to'nn gagn lanouvel." Mwa, li'nn vinn lorea. Vreman, mo emi, mari kontan. Pa kapav manze, pa kapav bwar, kit tou koumsa mem, me sete vreman enn lazwa, mo mari kontan. Se laport ki'nn ouver pou tou lezot tifi ki pe konpoze. Nou sir ki elle est la première, mais pas la dernière. Rezilta Nolwenn kapav vinn enn sours dinspirasion pou bann zenn de sa etablisman la. Avoir une élève qui a marqué le collège cette année-ci, c'est incroyable. Nous voulons faire de ça un exemple pour que d'autres élèves de Lorette de Mahebourg sentent qu'elles ont aussi cette capacité de pouvoir persévérer et de pouvoir être lauréate un jour. La loreat pe kont etidie lalang espagnol e probableman fer karyer dan lansegnman. Nou pran ladireksion lakapital aster la, dan Kolez Royal Port-Louis, ki finn rafle wit bours sa lane la, don bann Sir Anerood Jugnauth National Scholarship. Sa reprezant de lorea de plis ki lane dernier pou sa akademi la. Direksion afis satisfaksion ek dir ki travay la pe kontigne pou fer ankor pli bien lane prosenn. Dan Kolez Royal Port-Louis, 144 zelev ti pran par a bann lexame HSC lan dernie. 128 ladan ti compete, ek fin suspense azordi gramatin, sa akademi la finn anrezistre wit lorea pou QV 2023. C'est une approche très holistique qu'on a. C'est pas que les études. On a beaucoup de clubs et les enfants sont très actifs. On a le support de l'association des parents d'élèves. Kri de zwa, larm de zwa, lemosion ti o randevou a larive bann lorea. Lefet ki mo'nn enjoy vinn lekol toulezour pou zwenn mo bann kamarad, zwe football ar zot, pas enn bon letan ar zot, li ti enn bon sours de motivasion pou mo reisi akademikman. Ena boukou dimoun panse ki kan sorti lorea, bizin nek aplike dan letid, me mwa, mo ti osi bien kote extracurriculaire. Zot bizin kontan size ki zot pe fer. Se pou sa ki zot swazir enn size ki zot kontan, zot travay bien ladan, zot resi fer enn lavi apre. Mo'nn resi fer fierte de mo fami. Sa, ek mo scholarship, seki mo'nn resi ed bann la finansierman. Lafami rwayal, zot tou travay ansam isi. Nou ti ena enn group, ti ena mo kamarad isi. Nou ti pe travay extra boukou ansam e azordi sa inn port so frwi. C'était avec beaucoup d'efforts, beaucoup de discipline. E mo teni a remersie mo bann profeser, Bondie, mo bann paran ki donn mwa boukou sipor. Zot konn enn bon balans, sirtou konn fer spor, konn fer tou, balanse, sirtou disiplinn, mo panse. En termes de filière, je suis intéressé à accounting et IT. Et maintenant, mo bizin deside eski mo al ayer ou Maurice. Mais en tous les cas, je préfère retourner à Maurice. Bann selebrasion sinonim de motivasion pou bann pli zenn, ek sirtou pou 148 zelev sa kolez la ki pe pran par dan bann lexame HSC sa lane la. Sink lorea dan Dr Maurice Curé State College, bann zelev sa akademi la ti regroupe depi boner gramatin pou aklam zot bann lorea. Ena 153 zelev ki finn pran par a sa bann lexame HSC la dan sa kolez la. E parmi bann loreat, nou finn rankontre Anna Emam Bocus ki finn dekros labours SSR dan sians. A lanons bann rezilta, bann kri de zwa, bann sante ek bann batman tanbour. Sink loreat, trwa dan sians, enn dan art ek enn lot dan filier teknik. Sa bann zelev la ek zot paran inn vinn dan lapremidi remersie zot ansegnan ek rankontre zot kamarad de klas sou bann aklamasion de tout lakademi. Je suis vraiment contente d'avoir réussi à décrocher cette bourse, d'avoir réussi à donner cette fierté à mon école. Je compte aller étudier à l'étranger, peut-être au Canada ou en Angleterre. Touzour ti ena sa rev de devenir loreat la e j'ai travaillé vraiment dur, les sacrifices, sacrifices des parents, des profs, mais finalement ça a payé. Letan mo'nn tann sa, vreman, enn lemosion extraordiner. E larm, ou kone, larm de zwa, li koul par limem. Mo bann zanfan, mo pa bizin, kouma dir, galoup deryer zot, pou dir zot, zot bizin fer sa, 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 sa. Ena enn program etabli e nou swiv sa program la. Se manze a ler, lev li a ler. Pli gro travay, se limem li'nn fer. Les efforts que j'ai mis pendant 5 ans et continuous effort, les leçons, l'école, mes professeurs qui m'ont donné des classes personnelles, mes parents qui m'ont aidé à la maison pour me faire réviser, faire mes devoirs. Mo ti dir li pa kas so latet, li vinn lorea, pa vinn lorea, sinpleman li amenn enn bon rezilta, me kanmem se so zefor ki li finn fer pandan 7 an ki amenn li la zordi. De lezot lorea a Dr Maurice Curé State College, se Urvi Elia dan lafilier de sians e Jade Anthony dan filier art. Dir laber, riger dan travay e trin de vi sin, bann eleman ki'nn kontribie a lareisit sa bann zelev la. Le rekter, Sanjay Jagesar, pe dir ki li kontan. Mo extra fier ki nou'nn resi gagn le SSR. Right? La première bourse de sciences. E tre emu. Laplipar bann zelev pe al biento ver bann liniversite aletranze pou zot proze davenir, zot lafierte de zot kolez ek de zot paran. Kolez Forest Side SSS kont de lorea sa lane, Priana Ori ek Zou Tracy finn proklame dikote economics, zot kont etidie dan Moris ek servi pei, ek biensir servi pei pou premie fwa finn gagn de lorea dan Forest Side SSS. Zordi gramatin, enn tipe avan 11 er, Forest Side SSS ti an fet. Bann zelev pa ti pe kapav kasiet zot lazwa. Priana Ori ek Zou Tracy, zot finn vinn bann nouvo inspirasion pou bann pli zenn sa kolez la. Toulede finn proklame loreat dan filier economics. Je suis très heureuse d'avoir pu faire la fierté de cette école. Cette école, c'est l'épitome de ma jeunesse. Et ouais, j'aimerais remercier mes parents, ma famille, mes profs, même ceux qui n'ont pas travaillé avec moi, ma rectrice, parce qu'elle a cru plus en moi que moi-même, et Dieu, plus important. I feel accomplished, parce que j'ai vraiment bossé dur sur ça. C'est un rêve de toujours. Et je suis contente d'avoir pu rendre mes parents fiers, mon école fière, mes professeurs, la rectrice, tout le monde. Je pense faire l'actuarial science. Enn premie sa lane la pou sa kolez la, finn gagn de loreat pou mem kive. Travay la ti'nn koumanse depi grad 7, selon rektris. Dès la petite classe, dès grade 7, 8, elles ont montré une différence dans leur manière de travailler. Donc, on attendait un petit peu. Au contraire, il y avait une troisième, mais dommage, peut-être elle est classée. Mais pas de mots pour exprimer la joie, satisfaction qu'on a eue au niveau de l'école. Un petit peu fière, si on peut dire, c'est economic side. Donc, economic side, highly competitive, très, très compétitif, et on a pu le faire. Depi so kreasion an 2005, sa kolez la finn akeyir sink loreat o total. Se isi ki nou met fin a tou sa bann lorea la e a swiv bann lezot lorea, dont dan Droopnath Ramphal, JMD Atcha, MGI, Collège Saint-Esprit, Lorette Quatre Bornes, a Rodrigues ek Royal Curepipe taler dan zournal televize. Nou pas toutswit a nouvel lor plan internasional. Dan Lind, Premie Minis Narendra Modi finn anons enn plan dinvestisman novater, 67 miliar dolar dan lasenn aprovizionman an gaz natirel okour bann 5 a 6 prosenn lane. Li ti pe exprim li pandan la deziem edision Semenn Indienn Lenerzi dan Goa. Premie Minis Modi finn souligne ki sa bann investisman la san presedan, li viz reponn a lademann energetik krwasan lagrann ekonomi a lakrwasans lapli rapid dan lemond. Nouvel letan, aster la, enn sitiasion der leze ki pe sirkil lor nou rezion. Previzion aster la, mi kouver aswar, tanperatir minimal pou varye ant 20 ek 22 degre lor plato ek ant 23 ek 26 degre lor lakot. Mi kouver demin avek inpe lapli lor oter, tanperatir maksimal varye ant 26 ek 28 degre lor plato ek ant 30 ek 33 degre lor litoral. Divan lest, 10 a 20 kilomet par er, lamer pou azite odela bann resif avek bann vag lord 1 met 50. Mare pou ot demin minwi 49 ek 12 er 2, li pou ba 18 er 11 ek demin 6 er 31. Soley finn al kouse 18 er 50, leve soley demin 5 er 57. Madam, misie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann senn MBC. Orevwar.